Ani, apo dek tajam bonau muncuang kau bacito-cito kek kawan-kawan kau potang? Kau sabuik kek kawan-kawan kau, "Gak peka cowok aku doh, oi. Jangan bahas-bahas nikah lagi, dia gak ada ngajak aku nikah doh," nyo kau. Lah, bedek kau dia sedang malungguk piti kini ko. Kau sabuik nak ado majak nikah, tapi kau nak boleh pakai orgen. Asal kau tahu, kau nak pandai kau masak doh. Amak dia manyuruah cari minantu, itu yang pandai masak, bukan yang bamanjo-manjo. Kau indak buek supermi samo lado kutu bisa dek kau ni, nak saketek pode tu. Begitu doh, Bang. Kau apo dek mambuek mi jo lado kutu jo bisa dek kau? Bang, semua ini kulakukan karena Nio buek den mencret. Indak, indak, tapi itu jo bisa dek kau nyo. Jan imbau-imbau jo Dayan leh. Kalau ndak kan pandai kau masak tu, den tolak sibun nikah jo kau. Ndak tolok moli Promag tawi sakik ma den.